İki şeyi de sakın unutma yavrum. Allah'ı unutma evlat. Ve ölümü unutma. Kaçıp durduğunuz ölüm. Kul innel mevtellezî tafirrûne minhu fe innehu mulakîkum summe turaddûne ilâ alimil gaybi ve şehâde fe yunebbiukum bima kuntum ta'melûn. Ey Muhammed'im de, anlat onlara, kaçıp durduğunuz ölüm var ya, bir gün yakanıza yapışacak. Hani hiç gündeminizde yok. Allah aşkına şu mübarek cuma günü, şu cuma saatine yatağınızdan, uykunuzdan gözünüzü açıp şu ana gelince kadar ölümü hiç düşündünüz mü? Ölümü hiç hatırladınız mı? Ölüm hiç gündeminize girdi mi? Böyle bir şey oldu mu? Kimsenin böyle bir derdi yok. Çünkü ölüm bize çok uzak. Dün ecdadımız ölümü hatırlayalım diye mezarları, mezarlıkları şehrin ortasına, şehrin göbeğine koyarlardı. Ölümü unutmasın diye ticaret ehli, ölümü unutmasın diye siyaset ehli, ölümü unutmasın diye komşu komşuyu vesaire. Mezarları şehrin göbeğine, şimdi attık şehrin dışına. Bırakın mezarlıkları, ölen babamız bile bize bir şey hatırlatmıyor. Ölen anamız bize bir şey hatırlatmıyor. Ölümler artık sıradanlaştı. Sokağın ortasında araba çarpmış, vatandaş paramparça olmuş, orada can vermiş, biz oturmuş resim çekme derdindeyiz. Kimsenin artık ibret alacak ne hali kaldı, ne duygusu kaldı, ne de düşüncesi kaldı. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Habibi Muhammed'im de ki kaçıp durduğunuz ölüm bir gün yakanıza yapışacak. Görüneni de görünmeyeni de bilen Allah'ın huzuruna varacaksınız. Sonra Allah yaptıklarınızın hesabını sizden soracak. Önünüze koyacak. Feyunebbiukum bime kuntum tamelun. O gün haberleriniz size anlatılacak diyor Allah Celle Celaluhu. Son nefes. Acaba böyle bir endişemiz var mı? Son nefeste nefsin ve şeytanın hile ve tuzaklarından acaba imanımı kurtarabilecek miyim? Acaba imanla musallaya gelecek miyim? İmanla mezara girebilecek miyim? Böyle bir derdiniz var mı? 70-80 yaşlarında Hristiyan bir adam, beynindeki endişeleri ve soruları cevaplamak üzere manevi dünyamızın yıldızlarında olan büyük mutasavvıf Beyazid-i Bestami rahmetullah'a gider. Hazretin karşısına oturur, sorularını sorar ve Hazret bunun sorularını nazih bir ifadeyle, mütebessim bir çehreyle cevaplar. İşin nihayetinde bu 80 yaşındaki Hristiyan adam La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der, imanla şereflenir. Ve sonra herkes bunu tebrik ederken, herkes sevinirken, Beyazid-i Bestami rahmetullah bir kenara oturmuş, inci gibi gözünden yaşlar akıtarak hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Talebelerinden bir tanesi geliyor, üstadım, bir insanın hidayetine sebep oldunuz. 80 yaşında 70 yaşındaki bir adam imanla müşerref oldu. İman nasip oldu. Siz de sebep oldunuz. Sevineceğiniz yerde ağlıyorsunuz. Bunun hikmeti ne ola? Diyor ki evladım, kimin son nefeste hali ne olacak bilinmez. Baksanız ya, bu adam 80 yaşında geldi, imanla şereflendi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam iman kendisinden önceki küfrü, isyanı, suçu, günah tertemiz yapar. Şimdi bu adam tertemiz oldu. Ben şimdi kendimi düşünüyorum. Acaba son nefeste imanla göçebilecek miyim? İman endişesi bu. Ama biz çok rahatız. O kadar rahatız ki. Neden? Çünkü vallahi dünyanın bir kuruşunu dert ettiğimiz kadar o son nefesi bir dakikalığın olsun dahi düşünmüyoruz.
Halbuki Allah Celle Celaluhu ve la temutunna illa ve entum muslimun, ölmeyin ancak Müslüman olarak can verin, Müslüman olarak gelin. Onun için Yüce Rabbimiz kitabında bizlere dua öğretir. Rabbena ğfir lana zunubana ve kafir anna seyyatina ve tevaffana ma'al ebrar. Rabbim bağışla bizi, affet günahlarımızı. O kadar günahımız var ki utanıyoruz Rabbim. Gırtlağımıza kadar boğulduk Rabbim. Sen bilensin. Açığı da gizliyi de bilen sensin. Rabbimiz ne olursun sen bizi bağışla. Ve günahlarımızın üzerine perdeyi çek Rabbim. Dünyada gizlediğin gibi ahirette de gizle ya Rabbi. Ahirette bizi mahcup etme. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın duası gibi. وَلَا تُخْسِنِ يَوْمَ يُبَاسُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَوْ مَالٌ وَلَا بَنٌ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah'ım insanların diriltileceği o bir günde beni mahcup etme diyor. Beni mahcup etme, beni perişan etme, beni iki büklüm etme. Çünkü ne evladın faydası var, ne malın faydası var. Hiçbir şeyin faydası yok. Sadece Allah Celle Celaluhu'na inanmış bir kalb ile gelenler müstesna. İşte o gün beni mahcup etme diyor. Ve müminler de dua ediyorlar, Rabbim ne olursun o büyük günde beni mahcup etme. Üzerini ört Rabbim. Dünyada işlediğimiz onca kabahatin üzerini settar olan Allah, sen örttün üzerini. Rabbim ne olursun yarın yevmil mahşerde de üzerlerini ört ya Rabbi. Yüzümüze vurma, mahcup etme, bizi iki büklüm etme Rabbim. Ve tevaffana ma'al ebrar. Senden istiyoruz. Ruhumuzu alırken iyilerle beraber al ya Rabbi. İyilerle beraber et ya Rabbi. Yaşarken iyilerle karşılaştır ya Rabbi. Ve son nefeste de iyilerle beraber olmayı lütfet ya Rabbi.